Carbuncu in chelu arrivadu inter santos pius famosu. Antoni miraculosu de Padova intituladu. sa gherra.